Komið sæl. Það framundan hörku leikur hér á Skipaskaga, hjá skagamönnum og frömmurum sem eru í heimsókn. Þessi lið eru bæði í þeirri sérkennilegu aðstöðu að það er stutt hjá þeim í baráttu Evrópusæti og líka stutt í botnbaráttu. Það er því von á hörku leik. Allar aðstæður hinnar bestu hér á skaganum. Það er sól og blíða, þó gusti aðeins að norðri. Aðeins blásið á móti frömmurum undanfarið eins og þú nefndir, ertu búin að berja í götin? Ja, það vona ég, hérna, við erum alltaf að spila hérna á Akranes í kvöld og það er ekki léttasti leikur sumarsins. Þeir eru á blúsandi siglingu? Já, já, þeir eru enda búin að vera að spila vel í sumar og hérna, hefur svona, já, þeir hafa ekki gengið á þeim að nýta færið sín og ég er náttúrulega vona bara það að haldi áfram eða ná að skapa sér ykkur færi að þeir ná ekki að nýta þau. Jó, við erum alltaf bara að fara að spila hér á Skaganum, erfiðan leik og ef við ætlum okkur að vera í einhverri baráttu, einhver stað svona nálægt toppnum, þá verðum við að vinna í kvöld. Ég hef mína heimildi fyrir því að þú sért búin að berja saman vörnina, það er sóknarleikur? Sóknarleikur, það fótbolti er bæði sókn og vörn, sko, þannig að hérna, við munum, ég reyna að verjast vel og við hefum skorað í öllum leikjum sem við spilað í deildinni, þannig að það ekki stók að sleppa þau að fá okkur marka og erum við líklega leitis að vinna. Þetta er náttúrulega svo hverjarnar leikur bara fyrir okkur. Við þurfum á þessum stigum að halda sem við er í boði í þessum leik og menn verða bara að gera það sem í þeirra valdi stendur til að ná í þau. Það er sveifla á þínu mennum núna? Við skulum vona að það sé rétt hjá þér og hún sveifla sem við höfðum í síðasta leik fylgja okkur áfram í þessum leik sem framöndan er núna. Ertu hræddur að þeir verði værukærir eftir bikarsigurinn góða? Það er svo hættir náttúrulega alltaf fyrir hendi og að menn þeirra svona stóru markmiði náði eins og komast í bikarúrslitaleikinn að það grípa sig eitthvað slen en ég er nú búinn að leggja á ráðunum og svo verði ekki og við skulum svo sjá til hvernig gengur. Framar eru sýndveiðin ekki gefin? Já, þeir eru bara á svipuðum staðu við í deildinni og hafa vísu átt í bæslega undanförnu leikjum en þetta er mjög vel spilandi lið og vel skipulagt. Framarar ná fyrsta færið í leiknum hér á fjórðu mínútu, Sigurvin Ólafsson með aukaspyrnu og hollendingurinn Öllemans skallar rétt yfir markið. Á 12. mínútu fá skagamenn aukaspyrnu. Þeir eru þarna margir tilbúnir, en það er Stefán Þórðarson sem kemur hér hlaupandi inn í myndina og spyrnir Friðrik Þorsteinsson, markvörður, ver naumlega hjá fram. Hann stóð í markinu í stað Ólafs Péturssonar í þessum leik. Það vantaði líka Jón Sveinsson í vörn Frammara vegna meiðsla og Alexander Högnarsson var í leikmanni í vörn Skagamanna. En hér er það suðurafríkumaðurinn Kenneth Matjane sem að reynir að taka við boltanum. Rekur í hann hönd og Egill Már Markússon dómari gefur honum gult spjald til hann hafi lagað boltan þarna fyrir sér með hendinni. Skagamenn sækja hér áfram. Þetta er fallegt spil, geysi fallegt spil og Matjane hættulegur sendir út og Heimir Guðjónsson. Það vildi til að fuglalíf var ekkert sérstaklega blómlegt meðan að leikurinn var. Heimir hitti boltan það nýtla, bætti nú vel fyrir þetta og átti skurrulegan leik á miðjunni. Það er á leið. Hér er aukaspyrna aftur og aftur Stefán Þórðarson. Og aftur er Friðrik að verja naumlega og þarna hélt hann honum ekki nokkur vandræði en framar að koma honum til hjálpar í örninni. Gaman beittari og svo virtist þarna þegar að 20 mínútur voru liðnar að þeir ætluðu bara að eiga þennan leik en framarar voru annar í skoðun. Og hér er það Hilmar Björnsson sem tekur boltan á lofti. Ólafur Þór Gunnarsson ver naumlega. Aftur framarar. Hér skömmu síðar Steinar Guðgeirsson, Ásmundur Arnarsson og hér berst boltinn áfram frá Sigurvin og á Ágúst Gylfason sem á skot í stöngina. Já, framarar beittir þarna. Skagamenn með innkast hér undir lok fyrri hálfleiks. Og hér er mikill atgangur í vörninni og nóg að gera hjá frömmurum. Reyndar skagamönnum líka sem vilja skora og hér vill Gunnar og Jónsson fá vítaspyrnu. En fær hana ekki, en það kannski ekki hinn. Það skotið bara beint í pakkan. Hotspyrna og það er síðasta spyrna fyrri hálfleiks. Markalaust í leikhléi á Skipaskaga. Og gusturinn af norðri reyndist nú nokkuð drjúgur í þessum leik. Boltinn gekk grimmt mótherjan á milli en illa gekk að koma um stundum og samherja. Hér er það Örlemans sem á fyrsta markskot síðari hálfleiks. Galla framhjá. Hér nokkur síðar skagamenn. Sjáði Heimi Guðjónsson hér. Þetta er glæsilega gert. Hristir af sig tvo menn og sendir svo innbyrir á Pálma Haraldsson. Hann sendir út og Stefán Þórðarson í góðu færi. En þarna var
Friðrik markvörður heppinn, Stefán skaut beint á hann og hann náði að verja þetta. Þá löng spyrna skagamanna og hér það Kári Steinn Reynisson sem fellur í teignum og enn vilja skagamenn vítaspyrnu. Þetta skulum við skoða örlítið nánar. Hörð bara átta hér. Hver fellur í hvern eða hvort menn þetta. Við látum dómara skotunar það. Skagamenn áfram. Spilið fjall nú niður í lengri tíma í seinni hálfleik. En hér Gunnar Valgeirsson kominn inn á og gerði fína hluti út á hægri kantinum og það kom líf í sóknarna hjá skagamönnum og þarna aukaspyrna dæmd á Framara. Framara átti til að brjóta svolítið klefalega af sér fyrir framan teginn og hér Jóhannes Harðarson í spyrnu og hún steinleggur uppi í blá horninu. Þetta skipti skaut Jóhannes en ekki Stefán. Stefán hleypur inn í en spyrna Jóhannesar hárnákvæm og hreint frábær 1-0 fyrir skagamenn. Hvað sem leikinn má segja, þá voru aukaspyrnurnar skagamanni í þessum leik. Hvað erum við búin að sjá? Heimir Guðjónsson kyssir strákinn hér. Og aftur hætta 2 mínútum síðar. Hér það Stefán og Jóhannes vinstra megin, Stefán hægra megin. Og Stefán tekur spyrnuna og hún rétt framhjá. Já, þeir eru ekki vandræði með aukaspyrnurnar skagamenn. En framarar gefast nú ekki upp. Hér Valdimar Sigurðsson kom inn á fyrir Hilmar Björnsson sem meiddist. Sendir hér og Sigurvin Ólafsson á þennan skalla sem Ólafur ver. Glæsilega í horn. Sigurvin heldur þarna höfuð sér. Mjög vaxandi, eftir mjög erfið meðst, Sigurvin Ólafsson. Og gaman að sjá hversu vel hann hefur náð sér á strik. Og hér það Stefán Þórðar sem kominn inn í. Og Friðrik út á mótunum og Stefán dettur eftir viðskipti þeirra Stefán á undan í boltan. Og hér það Egill Már Markússon dómari sem að gefur Stefán í gula spjaldið fyrir leikaraskap. Stefán ræddi þetta nú allt nokkuð við Egil Má á eftir. En við skulum að meðan skoða hvað gerðist. Stefán hérna með boltan. Og ég nú af því að Stefán sé ekki svo góður leikari að hann geti dottið svona samfærandi svona upp úr engu. En alltjent ekki vítaspyrna þarna. Við kröftum mótmæli heimamanna. En framara hér komnir í glæsta sókn og Valdimar kominn aftur hér. Og aftur það Sigurvin, þrumuskalli og glæsi markvarsla. Og Sigurvin rauk og tók hornspyrnu en fékk ekki tíma til að gera neitt úr þessu. Og það eru skagamenn sem hafa sigur og þessi skilur á milli drauma aukaspyrna Jóhannesar Harðarssonar. Já, hann steinlá þessi sem betur fer, það var nú ekki mikið að vera í leiknum fannst mér en þannig að þetta var eiginlega varð að koma. Og fór boltinn þangað sem hann átti að fara? Já, vissulega. Ég reyndi að sá ekki sjálfur fyrir en að koma hlaupandi til mín, sko. Sást hann ekki lenda? Nei, ég sá hann ekki neitt. Vekkurinn skýði það. Er ágreiningur það hver á að taka aukaspyrnurnar í hjá skagamönnum? Þið voru með margar fallegar aukaspyrnur í þessum leik. Já, það alltaf ákveðna rökræða sko. Stefán sagði reyndar við mig að ég ætti að taka þessar spyrnur, svo hljóp hann alltaf tók sjálfur. En hann leiði mér að taka þessa og hún lá inni. Já, þú varst ekki alveg ánægður með spilið, það gekk illa að ráða við boltann. Já, leikurinn var lélegur fannst mér okkar alveg, sérstaklega með leikinn á undan sko, móti IPVA. En við náum ekki að stemma okkur upp fyrir þennan leik. Kannski eðlilega niður sveiflaða. Það geti verið, það var eitthvað spennið fall eftir hinn leikinn. En við hefum nú að geta gert betur en þetta. Það blés svolítið á norðri, var vindurinn erfiður inn á vellinum? Já, hann var, fann svolítið fyrir á mig seinni hálfleik, ekki fyrir hálfleik, en byrjaði svolítið að blása síðan síðari. En þið gátu nú andað léttar þarna í lokin, framararnir voru nokkuð þungir í sókninni á síðustu mínútunum? Já, þegar Óli var þarna tvígang alveg meistaralega, bjarga okkur illa frá því að missa þetta niður. Þannig að það var mikill léttinn að fluta af. En menn brosa breytt af skaganum núna, þetta gengur allt betur en áður? Já, þetta alltaf uppleiði. Við erum konni úrslit í bikar og einu farin að þrýsta hans á öðru liðin, þó að við síðan nú tvö þarna í sérflokki. Steinar, þetta var súrt í broti? Já, þetta var mjög súrt. Þegar enn og aftur þá erum við að fá okkur mörk á síðasta korterinu. Og það bara vandamúl hjá okkur að við erum að fá okkur mörk. Þetta bara var típikur svona rokleikur upp á Skaga og við vorum að fá færi í þessu og þeir einhver. Og þetta svona típist, við sangjast bara 0-0 held ég. En þá var kannski ekki alveg markið þegar upp var staðið, heldur það að þið fengu fullt af færum sem þið notuðu ekki? Ég fengu náttúrulega fullt af mjög góðum færum, tvo mjög góða skalla hérna markteg sem að markmann hjá skaganum Óli ver bara mjög vel og vorum að fá færi skot í stöng og svo leis, þannig að við erum náttúrulega hæglega að geta skorað þessum leik en þetta var svona leikur sem var bara jafnræði og sem ekkit áfært að falli knjarspinna en við áttum náttúrulega að setja mark á þetta og áttum aldrei að tapa þessum leik að mínu viti.